Ngoro kingasa magoko igama nono monene bwensaro re. Abantu ba minto mbuyamore nande. Inche ngoro ko mheshimiwa Diuko Yagimasira. Diuko Yagimasira mumu manyeti. Muliko moigwa keigo. Na inche rero gonacha. Kobaene keringa na tegerire buya kabisa. Omusikanya moko omusiko yo nabari goja kwisisu wake. Lakini esinge njo yao. Ondugo kageranga mbona ni gurubare kurwanirwa. Ekarubare ko kwatari gurubare ko kwatamago. Bono nini nandi gurubaro yabete mbo mwaka mwaeta babangira matunda igororero no tore tuko no gosugu muriyo. Mwaranga ntu abwata mangana ito Mombasa ari muishonde iga. Omanene bwense nacho. Agatote bono bwatirana na babonya moko. Amoko nimanyete muno musacho yago choru gatare isina nane. Omanene bwense nacha ko chitari kinera gocha. Moche na treasure. Lakini abantu ba minto ngone ndito bwato bwanja ngo so musacho nyamoko. Mware korasi mali yake no nye treasure ora igabare. Omoturesa no muntu komugo die bibanga gusichibesa. Le bibanga gusichibesa. Egento nare ko basabira umusacho yamenya. Muliko ngana inche mubura kotigaire nana ko motigaigo. Mwale ko mongaga itire botegana na komatebu na abarenda babati kwa bakomaka babekera yo ko bakugosise ni kunande to nako tene no maragoba tige moria iga abana basaboke. Mwanchire na intu noti mugirango ebe si constituency lichigo chiko sikwa. Ntogoroga iga ntuge ntututa kitako boroki. Lero ga iga kuru noti mugirango. Aso musikenya mokacho oriro kuru treasure. Ntututa kitako koroki nga ntuntu wanje to manene bwense. Totara ikajidali kechi umwako 2027 aseboni gana yoro tata. Tokorusi chianga no nyendo kurari to ko gwekero go sogo ikaransi. Omusata nyamba tingati ko tenga tare da buya. Ensueli twaje inda endi nali twaje agirie ndoani. Aya bono njuge ndutake toto korera inuto tusaberani. Inu mweso iyo. Abantu ba minto amaena nyasaye ese county ya Nyamira chiparanchiro buyaigo. Onyanja mwabwate bintu bune bimogo tebanga necha mwama na kona kubwata baaka koru. Chiparantu bwate. Omonto yitwana ko morama tanga kuru nonero ngoli. Omochango bwe kanisa rende. Bana gana litole bobe. Inuto bwatisi. Abantu ba minto basera. Jafet nande na ko beto mu speaker yo ne gocha. Omuga ko rio siretu no mwana ole bwe university ari olenga kerema tina mwada ngomba iga. Techi tiembego. Amenye yine robo no tekete buno go so iga koro kia se chenge ko gururi gurira isi. Abantu ba minto abantu mbayo bara tugambire tuarorire ngana cy'ubugambi bwabo bure. Siringisa bana no tukore no bucya. Bakubwatira no muntu tari ko bashipara iga nto baro no ko barora iga. Omuntu buna amenyo ikere deri icara na abuwe kerogo oira naka omuntu kamumincho iri no ara. Nyabaro tali agakura kamare kumubwa. Gate mete isato. Esta iri nyabaro kware kurutoro ko boko chesana. Nyamoko no ara. Nanda amenya nabu. Ina gumongi nonde ngana go sisi mati mama ngago singana naki angabangi na abule ro bako baya na boyo. Omuntu oliera nero mwako ye. Atigumo tanga tangi. Gako genda so genda bunere bweka. Ke. Gatuancha intuwa ba MCV county assembly ya Nyamira. Togateba nga baitu obugabana no mubwata gani maite mbo bakonyeti. Tigana ande to ba speaker bono naye ngento ko kuingia. Akabesa kana ayo gotwatira gakari gakatirikande gatigara buncha kabaka guswaye no tabayisaine. Kamwa monyorire naro bameni mache. Achororo bakati gubororo. Igona no bororo kaigo. Embara bate batalinje. Asante. Bono tigakorera abwo
Osogo tebanga omospiko ito mbona basike bago cha tata. Aya osoro. K. Abantu bamadi baikiraiga. K. Karabeka ngoma ngo yosoro baicho. Ewipu ikaranzere. Osoro twale koria. Osoro twale koria. Omogirango boronge. Wana karaba sacha baba chira bonsi piga mwana watenga ntubu. Ntubu rakini. Ingoro kingasa mokoka bantu bakwariga bagani baito. Welcome our visitors. Welcome our visitors. Happy to see you, happy to greet you. Welcome our visitors. Welcome and welcome and welcome. Ngoro kinga mokoko yo konte muna tokoro no gochiro go tobatenga menya ngo chale. Ya saba ndendere byo. Hoye. Nchenkoro Kupurity Morakirera igonde director ya Bomas of Kenya. Abantu bekere nyonde de ko batebiga. Asomo sike osoro amona nyamoko babekire bet njia nyakoya. Mwaroche 2022 asibabegete bet. Bakabeka igoroga liegeta. Ekekia menyanke basinye. Mbalenga bako amenya. Echi amenya mbia mono ya saba sese. Moskedina nominated MCA. Abantu bekeranya mbia more. Bwana Yesu asifiwe. Njasama leta nkoro Edna nde nominated na UDA party. Etoacha kworokia baba ne party ni otorama na amenya korwe serikali igoro. Account geko sinyabuna ya sinyireiga national government yetene na amenya makonya abantu bekeranyo. Mbia mwana nyasaba sen. Moskebwari. Abantu bamenya mbia mole. Igonu na bamenya. Mwensipi mukaba bamenya. Igonko mwamole chikura. Njasa Marieta Dolphin Bwari, Bwari, Omo MCA Korukisi County. Mbia mono. Mwaliga ni aba. Aba murambara baswati abonsi mbarasoka. Kuna mwara wate na abonsi pi. Mbago chaga atoba chimbego. Mwanchire boigo. Aba muraba limora. Aba mura apply. Wono abaske baminto. Abaske